Ipa be lagi semerbak bungong nabe wangi yang itu pun malaikat oh hambanya nanit yang jero nyonit bro ipa be bangke inang itu pun malaikat kayu ada yang lam hati terdalam nyan malaikat hana syuur hana depu maka dia orang baru kira berzikir yang kakaram dalam al-madhkur al-madhkurna Allah kakaram dalam ada yang dizikirkan kahanyut goyang nyan berbeli narasa kepada kalimat zikir kaji zikir yang kita bilang kena 5 buah tingkatan zikir lisani zikir kalbi dan lisani zikir kalbi do alian hanali zikir hanali zikir yang ke urang kakaram dalam rukun mengingat Allah hanali zikir kan diri karamnya yang ke yang zikir itu yang berujuk dah pegah nafas ke zikir, gerak ke zikir, dumpu zikir. Ya tanya apa ni nafas tanya zikir. Makanya aku ingat ni tadi, setiap zikir yang mantan dirasakan li hatinya dia dengar li malaikat hafazah. Karena perasaan danya mukaranah dengan apa yang dirasakan li perasaan yang dirasakan li malaikat mukaranah dengan apa yang dirasakan li dia tanya. Yang kepegat lagi yang Allah yang nasir kena hikmat roh sehingga wate fikirnya kagaib hanali terasa dan hanala terasayan kan hana ta muzikir ini hana terasa aja ini rasa memdam zikir kan maksud kagaib daripada rasa hana gitu patli paidu zikirnya lagi orang mana lagi orang wate kabrat hat sakit hana gedupat lipat mangat kebaikan kau karena kabrat tak bungih kurungian yang Nabi Muhammad sering ada yang dengar ba rumah tangga menyo antara suami dengan isteri hanadam mesra yang ada bubuk kebaikan li gaga li suami ge sayang ke rumah ke seo li rumah ke kabrat tan sakit atilung hana gedupat li mesra di dumpu je ada ni hei sayang terus langit na hati kan upu yang na je ni hei ana udupat le pat mangat panggilannya karena hana rasa le mecut nyata bungih biasa lagi sehingga apabila gaiblah zikir kamu daripada merasakan kamu ada perasaan kamu dengan sebab zihab yang akan berjalan atau pergi dalam al-madhkur dengan secara total benar totalitas al-madhkur yang tak ingatkan dengan zikir Allah maka gaiblah zikir kamu daripada pengetahuan malaikat hafazah wa madamal qalbu yash'ur bidzikir dan kapan-kapan senantiasa hati masih merasakan dengan zikir dan menoleh kepada zikir maka seorang itu berpaling daripada Allah yang lebih buruk kira maka badanya nak syirik kafi tetap tanya nak syirik kafi jihad tak ada berada syirik kafi malah Allah nak ikap dengan syirik kafi wa ghairu munfaq dan belum infakka belum terlepas daripada syirik yang tersembunyi sehingga jadilah kamu itu orang yang hanyut dengan Allah yang Maha Tunggal lagi Maha Hak itulah hakikat daripada tauhid sebenarnya di tauhidnya kan dafai wujud kidam bakado ni tauhidnya dah hilangkan iltifat ke mekerling saja baik nali mekerling membacut yang kepada selain Allah yang mentangna yang tetap dengan mentangna syirik kafi dengan syirik kafi hana tulis kan man tauhidnya kalau betul-betul sempurna man mana untuk kena pertanyaan ni lebih ingat lebih banyak dalam form baru yang tersebut hikam nasib bahas masalahnya yang lagi kan man kakeh berarti yang betul tauhid orang yang baik bermula boleh yang mana ji kitanya wate mentang baru berjalan untuk mendekat diri kepada Allah payah tak puji uhro le ngata yang merintangi kitanya itu ada katruk ke puncak Allah kirim lom tanya ke manusia untuk je ke rahmat dah contoh ngeri Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kan makna ji Nabi wate agaknya berbau dengan manusia antara dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam
Yang Nabi gak kalut berjalan menjelang kena turun wahyu. Yang agak menyendiri. Awal kala perintah oleh Allah ke tabligh, antam Nabi menyendiri tu mayang imam bawa masjid dengan sahabat. Anian nak duduk dengan sahabat, ikut berperang dengan sahabat. Anak Nabi yang menyendiri. Nyo tilai bulian nyo hanya umpam-umpam Nabi kena Nabi ku kalut khusus. Di dalam kitab Syarah Hikam, pada sirah urang katruk puncak Allah kirim kembali orang yang ke untuk berbaur dengan manusia rahmatan lahum, tuju ke rahmat ke manusia. Ini sosok Nabi beda dengan wali. Wali kadang-kadang hati katnya hanjit bacut mengganggu. Kakaknya main diri. Nabi orang nak dua dimensi. Yang dengan manusia hajit berbaur, di sisi lain hati katnya tetap daim kepada Allah. Hana iltifat kepada manusia. Manusia berapa? Dia hanjit. Dia tengah tabalah syaitan dah je tak berzikir. Bang kada fokus ke syaitan, ana le fokus ke zikir, banda fokus ke zikir ada pu balah. Dia tetap menyetani balah WhatsApp orang piyo zikir le balahnya. Nyan manda dia ngelam bisa udip dua sisi le. Jadi ana sama dengan Rasulullah manusia yang betul-betul kamil yang sempurna. Kami nyoba wali sering dia jadi hal-hal lagi yo karena ana kamil lagi kamil Rasulullah. Pulamnya mentang tahapan-tahapan bidayah kan permulaan. Wakadzalika al-qaulu fil ma'rifah, demikian juga ucapan pandangan tentang ma'rifah. Maka barang siapa yang mencari ma'rifah lil ma'rifah karena ma'rifah, qala bisani, maka sungguh telah berkata ia dengan yang kedua. Artinya masuk inan miatanyo tamita makrifah untuk mangat makrifah yang berarti golom bertauhid. Urung-urungkeun bistani berarti golom sabo, golom wahdah mentang naik yang kedua. Dia boleh makrifah Allah tapi untuk makrifah, tapi orang yang betul-betul makrifah Allah anale maksud untuk makrifah. Dia dah tuntut makrifah untuk makrifah yang berarti tanya golom wahdah mentang sani ke waqaq qala bisani. Wa man wajadaha, dan barang siapa mendapati akan makrifah kamisli alla yajidaha, seperti bahwa tidak mendapati akannya makrifah. Tengok tetruk bak makrifah lagi hana tadupu kan makrifah. Bal yajid al ma'ruf biha, tetapi memperdapat akan yang dikenalkan dengan makrifah. Dan dikenalkan dengan makrifah ke Allah. Al ma'ruf bi makrifah Allah. Nanti orang yang ke makrifah Allah kan, anak rasa ada ke makrifah. Tapi yang keturigaan ke Allah. Allah je makrifah orangnya. Anak itu pura ke makrifah. Kajian juga pegah longnya kamu ke makrifah. Yang penting kita pegahnya kamu ke makrifah kalau makrifah. Orang makrifah bebut, ya kan hana gitu pura ke makrifah. Tapi yang berdapat dengan hati, yang adalah al-ma'ruf biha, yang dimakrufkan dengan makrifah. Maka itulah orang-orang yang istamkana, yang telah tetap daripada hakikat sampai yang yakun al-wasil. Maka lah hikam mengenai istilah as-sairin al-wasilin. As-sairin orang yang baru berjalan atau as-salikin. Asyid al-wasilin orang katru. Ini kerana pegaro katru tu garo katru apa buat syariat, apa yang semayang li, apa puasa li. Pegah kamu katru. Awak ron mentang buat syariat, anak truk ulam. Orang yang katruk, anak dia pura katruk. Ingatnya kata makul lang hati ke al-ma'ruf itu Allah. Anak dia pura katruk. Maka man talabal ma'rifah lil ma'rifah faqad qala bisani, mana qala bisanian lagi kena pegahnya tengok dalam wahdah dalam satu, mentang naik yang kedua berarti. Maka itulah orang yang tamakun pada hakikat sampai terhubungan dengan Allah, wahalla, dan bertempat bihubuhah, hubungan wahalla buhata hadirat dalam kita kan ganggap drognya berada di dalam sifat ilmi ilminya ibarat buhanya wasat yang tengah haso yang makin merunduk yang berada di tengah dalam kitab hadirat khatib kesucian khatib al-Baghdadi dari kesucian orang yang hanale menoleh hati kepada salah satu asbar ilmin al-hebah tempat suci. Tamang dirurun lanjingkai pertama takbara dia akan sombong. Namun lanjingkai kedua tawadha'a dia akan tawadhu. Namun lanjingkai kelih
alima Ana annahu la daratakan. ya'lam, dia akan sadar imani bahwa mendampu yang pegah. Itu Jadi kena ilmu yang berbeza li modali. guru betul-betul yang memiliki ilmu yang tinggi makin na kesadaran yang belum na ilmu. Nya urun yang kata Yakun Ibnu makam Mubarak, baiknya makam kazu yang la yazalul mar'u ana aliman tadi ngodaru yang pegah kan. idza talabal ilman. Senantiasa Fa in seseorang kunta, itu jika kamu dianggap bertanya, alim apabila agaknya mayang baik mendapat modali. ilmu Falima maka apabila agaknya Ukhtisat sadar hadhil mukasyafah bihalil fana. Kenapa dikhususkan akan ini tersingkap hal-hal gaib atau kasyaf dalam masadanya dengan kondisi fana. Apakah ngebi ke kamu yang mambambut ke ke? Kemudian dia kan, nak yakin dah juga deh. Nak yakin tu ke broken kata gaib, menambah iman. Kupu pemecih orang yang kafana gebi kasyafnya. Dan yang gaib tabut dan sumbu hanam dia kemudian dia ke kasyafnya. Ma'lam, maka kita olehmu khimulali anna hadhi kisah yatulu fiha nadrun nadir. Bahawa sungguh ini itu cerita yang panjang padanya oleh pandangan orang yang mau memandang. Artinya nyan nyu tenek pegah payang that. Payang that cerita. Bahkan khusus kasyafnya dalam kondisi fana. Wadhalika walau panjang pegah si baca. Demikian idza ta'ammalta, apabila engkau mau merenungi lima tukassir an tudrak kaunul hawas wa awarid nafsi wa syahwatiha jazibatan ila hadzal alam mahsus. Lam ya. Lam 5. Lam. Idza ta'ammalta, apabila engkau mau merenungi lam tukasir, niscaya kamu tidak akan membatasi diri daripada bahwa antudrik, bahwa kamu berdapat akan keadaan hawas dan sesuatu yang merintangi nafsu dan syahwatnya nafsu, jazibah, menggiring atau menarik kepada ini alam mahsus. Jadi miota renungi bebut tanya sesuatu yang bisa dapat dapatnya kena yang ken dengan hawas tu, hawas indera. Mesti lagi yang contoh. Wate ciro urang katrip hana hubungan dengan tayo. Hana ada tepat alaman. Karena dalam perasaan batin dia ke tinggal tiga gayana, dah kun bagau kadang tinggal kelungan. Yang kan di debat le orang lagi pada pu tengok kerana berah orang. Kana. Ani kalat. Ani dengar. Ani combe. Ani sentuh. Ana. Ada seorang hai lambatin kontak. Berarti putra nah sesuatu yang bisa tertipu kan melalui hawas. Jangan yang pernah tengok Imam Ghazali. Gebah baca-baca lah. Acing menyunati merenungi kan Imam Ghazali. Baik ni batasi dra merumpuk sesuatunya dengan hawas dan yang diinginkan oleh syahwat keinginan dannya mental. Yang adanya menggiring danyo kepada ini alam mahsus. Batadih-dih tu sehingga tayah nadih anda rempak. Sedangkan kasyafnya kan gesingkap atayah nadih. Tu makna dia kata. Apabila kamu mau merenungi, ini saya dalam tukasir jangan kamu batasi diri taksir roken pana kasrun kan pana. Jangan kamu membatasi diri daripada bahawa kamu berdapat keadaan hawas dan pemantang yang merintangi nafsu dan syahwat nafsu, hal keadaan jazibah menggiring kepada ini alam mahsus, alam yang bisa ditangkap oleh indera. Alam mahsusnya alam zur wal ghurur, alam penuh kepalsuan dan tipuan. Dia rumput-rumput oleh pandangan mata, didengar oleh penyung, dirasa oleh lidah, disentuh oleh jarak, yang memandum alam yang penuh kepalsuan. Keduanya alam kepalsuan. Tuan bebut. Walidzalika, dan karena itu yuksyaf, disingkapkan akan kebenaran yang sebenarnya dengan sebab mati. Kalau mati baru dia tak mandu hakikat. Menalih dari nyawang dia mandum tu amalan yang diterima oleh Allah, tu amalan yang ditolak oleh Allah, tu hurung yang hotel audit dunia bertopeng dengan pura-pura agak melikat muka bebu melikat baik. Yang mati dia mandum. Hanya dia bakal boleh. Dia akan mati. Dia mati mandum tersingkap. Sebab orang kali matinya ka kelilang alam mahsus, ka beda alam.
Ini mentang alam mahsus. Mentang untuk tak rasakan sesuatu, tak peduk balidah. Untuk tak tupu rasa mameh atau hana. Untuk tak sesuatu buduh ditangkap li mata. Al-mudrak il-basar. Hingga bandar sekat dengan mintih, anda. Orang dia jadi beladih, anda. Orang dengan mati, hana ada sekat le. Kaya baik nak tayang man, kuburang ipat bandar, dia ketepu tayang anak, empat dia merdu. Ketepu sih, sebab orang yang kalang mata. Kaling alam mahsus orang yang. Kau berpindah ke alam barzah. Barzah mentang, hana pakai le hawas. Jadi hana le tersekat orang yang. Dalam sabuh detik yang sama, dia kekalan anak ke yang berbeza. Na anak ke merdu, na anak singkil, na anak kita cane, na anak Kuala Lumpur. Dalam sabuh detik, sabuh saat, dia kalan. Jadi anjir, dengan ada telefon anak merdu. Anjir telefon anak ini, itu yang kerana teknologi kan. Jid segala panggilan, duduk pada-pada. Dia baca-baca kan teknologi kan membuat tanya bertambah iman. Ternyata apa yang berpegang oleh Allah kan jauh sebelum teknologi yang lahir sana. Tapi walau jid teknologi dalam tiga panggilan sama, tapi mandang nak keterbatasan sih. Itu contoh keterbatasan. Jid dia tanya tayak kunjung tiga, dia nak tinggal Bali tabo, tinggal di Malaysia tabo. Dalam tiga truk tanya. Jid Kuala Lumpur pi benah, Bali pi benah aja. Paling tanya lepas tak ada Kuala Lumpur di malam. Ingat apa dia dia Bali dalam di semalam. Film tabau detik yang sama mungkin yang berada di dua tempat. Tapi orang punya alam arwah. Alam arwahnya jid tiga kerja. Kan makna je yang tergua ba anak rumah merdu. Anda kalau anak yang singkil kan tetap dia. Orang kali alam mahsus. Nyatanya lagi you fikir batang di Mughazali nyatanya kata akui. Itu baru pakan kasyahnya ba orang fana na karena orang fananya orang yang kaji dengan hawas, anak terikat ling hawas yang withdraw dan ngerasali. Walidzalika dan karena itu disingkapkan akan kebenaran, hakikat sarih kejelasan kebenaran atau kebenaran yang jelas dalam mana. Idzafah sifat bagi mausuf. Al-haq sarih kebenaran yang jelas dengan sebab mati. Maka menghormati yang di kebenaran yang jelas karena kabatu mendominasi oleh hawas. Dan mendominasi oleh khayalan-khayalan yang mendekatkan ianya khayalan dengan permukaan hati kepada alam bawah. Jadi itanya yang mentaudib didominasi oleh hawas, dumpu benar hawas. Sehingga dia berah legop tari buta ule mana betul. Ya kan? Mangat haji kebi kurasa baca. Mana betul. Yang ada rasa mana betul. Yang tanda mendominasi hawas batanya. Saya mentaudib yang dominan batanya indera. Dumpu-dumpu harus diangguk oleh indera baru tak akui. Yang hana diangguk oleh indera tanya anda akui. Dan sering khayalat, tak khayal sesuatu yang cocok-cocok dengan nafsu tanya. Sehingga ada kejadian kakak mbak tarik patah. Jadi nak khayalan yang mendekatkan mualiyah ditauliyah kan. Tauliyahan diangkat. Makna munasabat mendekatkan dengan wajah hati kepada alam bawah. Kadang alam hati hendak tak sedangkan orang kasyafnya kepada alam hati kan ada alam gaib. Alam bawah yang dia kan. Fa in kasara angka sultanul hawas maka jika telah taksir, mana taksir kata ledor hanali hilang. Maka jika telah taksir daripada kamu oleh mendominasi hawas dengan sebab tengut yang baik-baik tak pegah ke mati leh tengok sebab annam akhul maut. Manalah hadis bah tengoknya saudara mati. Tengok mentang. Maka jika taksir daripada kamu oleh mendominasi indera dengan sebab tengok, tulis tak ditunjukkan akan kamu dengan sesuatu daripada gaib ada kadar persiapan kamu dan menerima kamu dan himmah kamu. Tengok mentang ni kata benar saja. Saya tubuh mentang di antai merdu. Tengok mentang kai Kuala Lumpur tanya. Yang baru tengok. Man bayang you rumah mati mensabur dunia. Broken je-gejak lah menandakan bahasa je. Tengok mentang tanya kau bisa berpindah ke alam-alam lain padahal posisi tanya hanya bergerak baksud. Jadi anjir kehidupan dia terpegah tu'radu a'malul karabat li ahlihi wa penampakan li abihi wali ummihi deh walidihi macam-macam lah ibarat je. Penampak bina perbuatan baik dan buruk
kerabat kepada mayit, orang mayit yang dalam kubur. Yang gepedahnya beda fikir kita musom mengambil dia apa musom. Kita yang landengan duho truk dajak kita melumpur. Yang menurut persiapan neo dan menurut diterima oleh Tuhan dan himmah. Walakin bimisalin yahtad ila ta'bir. Tetapi dengan gambaran yang butuh kepada ungkapan. Artinya apa yang dia lumpuhnya yang hanya gambaran. Sehingga payah takbir. Lumpuh ulit leuli, lumpuh pu mesir belian, macam-macam lah lumpuh. Nyatanya handi langsung. Tapi yang misalnya gambaran. Lumpuh ke gambaran. Sehingga payah takbir, nak takbir ru'ya, takbir mimpi. Yang naurnya ahli ilam dia yang takbir lumpuh. Tak jawab agaknya ni lu lumpuh benar-benar. Yang puatra. Bergatil nyo tanda lagi ceritanya. Lagi cerita Rabi' Al-Muradi gelumpuh rukun Nabi Adam meninggal. Dan yang baurang pakan lumpuh Nabi Adamnya wa'allamal asma'a kullaha wa'allamal adama asma'a kullaha. Di lumpuh Nabi Adam hakikat di lumpuh orang malim. Mana maksudnya? Lumpuh orang Nabi Adamnya misal tamsilan. Nabi Adam Nabi yang paling sempurna di Allah. Berarti yang lumpuh Nabi Adam meninggal, yang orang malim yang hanati beli meninggal. Bukan lumpuh orangnya meninggal Imam Syafi'i. Jadi murid Syafi'i lumpuh Nabi Adam meninggal. Karena Nabi Adamnya simbol orang malim kan agaknya wa'allamal adama kullaha wa'allamal adama wa'allama wa'allama adama al-asma'a kullaha. Asma'a apa al-asma'a? Bukan dengan Quran ni. Orang kata tanya orang ragu. Jadi Allah gepurno ke Nabi Adam al-asma' ni. Asma' kan al-asma'. Asma' kullaha. Bina nama-nama. Jadi makna bimisalin ini dalam lumpuhnya kan dia langsung nyata. Dia misal gambaran. Itu lagi seolah-olah dia tajak sebuah tempat. Tiba-tiba terjadi banjir. Kan misal mendung. Tapi untuk tak tepu hakikat, payah takbir. Kaya surah takbir lumpuh. Yang dia dalam masa dengun. Yang dia dalam masa alam roh. Kalimati. Yang nak payah takbir lagi. Jadi dia hana dalam kubur, hana urung takbir lumpuh. Yang kamu etnan mandang kata kuina le kajian untuk menambah keimanan dayo yang baik tak ingkari dah panen kaca-kaca yang hang gebi na buraukeun. Wa ma indi annaka lam tusadif min nasika ru'ya sadika. Menurut lun Khimudali, wa ma indi apa yang ada di silun menurut lun kalian annaka urang ron lam tusadif hana pernah nerumpuk daripada urang ron akan lumpuh yang betul. Italakta yang bisa diprediksi dengan lumpuh betulnya ada perkara yang akan datang ke. Menurut kalian tentang melumpuh betul tanda, mantan lumpuh. Paling nak lumpuh bawa legend. Bukan lima tadi. Lakinnal khayal la yaftar fin naum. Wa in rakadatil hawas. Tetapi khayalan hana pernah lemah. Pernah kosong atau lemah dalam tengah. Walaupun kondisi hawas dalam keadaan rakada lawan jara, rakit ma'ur rakit itidang, kondisi tenang. Walau tenanglah hawas. Khayalannya dalam tengok sabina. Khayalannya berarti kan sesuatu yang pasti. Walaupun kondisi tenang, indra tanya. Tengok kata enggak tenang, mata kata pet, kunjungan ada dengar li orang berhabai sampai. Di kondisi hawasnya kata tenang, tapi khayalan tetap nahan lemah. Maka karena demikian lemahlah itilak. Jadi itilaknya nampak sesuatu atau pengetahuan sesuatu dalam tengut tak depu tapi lemah. Hana berat tak depu lagi batai jaga. Wala yakhlu dah hana sunyi min syaubil misal daripada menjampu dengan gambaran-gambaran lain kenduh yang nyata. Yang maksud benar akan terjadi orang meninggal tapi yang terlempau Nabi Adam menang gambaran di. Contoh-contoh lain lam yang terlempau mesti lagi contoh umat lempau umat mudah rezeki lah. Nada dengar ana.
lumpur atau lumpur red billion. Kena je dah lumpur red billion. Mati akan amithiro rinang hamil tu lumpur red billion lalemu. Mati anaknya nak kanjuk ke tokoh besar. Dia ulama raya yang sering nak dengar ya. Yang lumpur misal gambaran, dia kan lumpur je anaknya malim. Kemudian nyata kan? Zero rinang dengan hamil, lumpur kan anak malim. Tapi kan lumpur kan red billion lalu mungaknya. Yang ni orang nampung kan, kata marik belinnya. Ternyata angka anak dengan yang gandung, suatu saat akan je ke laksana belin, memberi hidayah kepada orang lain, menerangi orang lain. Jadi hana lemah itila'ji kita tipu puatra tanyan han langsung perlai kepada takbir. Dah hana sunyi min syaubil misal mujampu han nyata, mujampu orang lain. Nyai le gambaran di mionyan kata akui na berarti na kondisi tertentu hanya bisa memahami hal-hal yang akan terjadi uke melalui lumpur walau hana jelas sejelas-jelas ji nyai na kata akui baru peik tu baca tut fa amal fana adapun kondisi fana maka itu ibarat min halatin itu ungkapan dari satu kondisi tarkadu fi hal hawas yang tenang dalamnya kondisi tersebut oleh indera dan tidak aktif dan reda dalamnya kondisi tersebut oleh khayalan dan tidak yushawis mengganggu yang khayalan. Yang khayalan kan mengganggu tapi khayalannya amrun wahmi yo kelang ilmu balaghah. Amrun wahmi tapi fikir sesuatu yang hana pasti mentang asumsi. Yang khayalan itu. Katanya mzem anda di YouTube malam yo kena hantu kan pasti kalau mata. Anak pipa antu amrun wahmi ke sabo amrun yang tak perkirakan tapi ji ana wujud secara zahir dia datang amrun tu hantu yang kan amrun wahmi lauditnya kalau khayalan lagi yang tu amrun wahmi lagi yang jadi waktu katuk makam fana hanale aktif indra dan kareda khayalan nayo hanale je ipuwihu tayo fa in baqiyat fil khayal baqiyah maghlubah maka jika tersisa dalam khayal oleh satu yang tersisa yang menguasai, yang dikuasai, insya lam yu'asir, tidak memberi bekas ia kecuali fi muhakatin ma yatajalla min alam kudus, pada menggambarkan apa yang nampak daripada alam kudus. Kira urang watakala makam fana menyona sabuh mentang khayalan yang dikuasai bagaknya mentang tersisa nyo lam yu'asir, han memberi bekas sabuh khayalannya yang baqiyah benar. Kecuali iganyan ka mampu gegambarkan yang nampak dalam hati iganyan daripada alam kudus, alam suci sehingga menjelma para nabi, malaikat dan roh-roh yang mukaddasah dalam kawalib khayal, imajinasi khayalan igan. Jadi diukalan alam malaikat, alam para nabi, alam roh. Wa hadhihi umurun, maka ini beberapa perkara yang nabbahtu saya kemukakan kalimah Ghazali lun tambih lun ingat dia artinya perkara tersebut supaya adalah kamu itu mutasyawikan merasa rindu atau terdorong kepada bahwa adalah kamu jadi termasuk ahli dzuk, orang yang memiliki indera batin baginya. Jadi kepegahannya oleh Ghazali sebabnya sangat tertarik bejuk ke ahli dzuk. Sampai hana rencana peiklah mentandu aglah-aglah set. Fa ilam takun haitim je ke ahli dzuknya orang yang kamu memiliki indera batin yang kuat, maka adalah kamu min ahli ilmi biha, orang yang memiliki ilmu dengannya perkara-perkara benar. Haitim jid fa min ahli iman biha, jika tidak ada kamu daripada ahli ilmu maka adalah kamu ahli iman dengannya perkara-perkara benar. Man beda antara iman dengan ilmu, gemir sebuah ayat yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan angkat orang-orang beriman daripada kalian dan yang diberikan ilmu akan beberapa tingkatan. Haitim juga ahli dzuk minimal ahli ilmu, haitim ahli ilmu minimal ahli iman yang baik ujubnya Allah. Wa iyyaka, dan jangan sekali-kali jauhilah andakuna minal mungkirin, bahwa adalah kamu termasuk orang yang mengingkari baginya perkara-perkara benar. Fatal kal azab syadid, maka kamu akan mendapat azab yang pedih. Idza ketika disingkapkan akan kamu id kusyifta,
dengan kebenaran ketika sakaratul maut. Allazi kunta minhu tahid, sakaratul maut yang adalah kamu daripada yang sakaratul maut itu kamu takuti. Dan dikatakan bagi kamu laqad kunta fi ghaflatin min hadza, sungguh adalah kamu dahulu sebelum mati dalam kelalaian daripada ini. Fakasyafna anka ghita'aka, maka urangnya kamu buka daripada kamu akan tutupan kamu. Fabasaruka al-yawma hadid, maka penglihatan kamu pada hari ini amat tajam. Jadi mendatangnya tak ingkari hal-hal gaib, kelebut terbang azab kubur tak ingkari. Tuhan malik maut tak ingkari. Saja tanya baru dia, tak ada ika mata dia, tak katruk. Pagejak katruk melemah tanya baru digepak. Dapat roh balik. Taubat anak makna ni, katruk pasal karatul maut. Kau ingat dari Mu'adzali. Haitim yakin hana upu, tapi baik sampai ingkar. Hana ada rasa hana upu, tapi baik sampai tak ingkar. Ada ajib bertarasa, hantuk tingkar rasa en ilmu, hantuk ilmu en iman, dikurung-kurung iman, yang baik ingkar. Ada masuk ingkar karamah-karamah, baik tak ingkar. Wah, itu yakin, baik tak puji-puji benda. Han yakin ya karamat, yang baik tak pubruk urungnya. Ilung haitim tad prokun gap ati tu. Hai, mungkin boleh jadi ya. Ina benda haitim tak gap ati tu. Hai, boleh jadi kadang kau perlu lebih oleh Allah nak tahu. Nak gaji tengok yang baik saya ingkari. Wa'lam, ketahui olehmu bahawa sungguh iman, ilmu dan zuk, yang penting itu lebih derajat yang mutabaidah. Iman, ilmu, zuk, zuknya rasa. Jadi yang sering kalam-kalam ulama tasawuf yang kadang-kadang pahami oleh orang awam bisa menyesatkan, yang kalam-kalam orang yang katuk tingkat zu. Maka kena tabazabil dalam tasawuf mayakunu dzauqiyan la yastaqimu ibaratuhu bil maqal. Bil maqal mana ibaratnya? Sesuatu yang merupakan zauqi yang dirasakan hana lurus, hana istiqamah menyata ungkapkan dengan perkataan. Hanya tak ungkapkan dengan narasi, dengan kata. Banyak tak gerasa. Ya tak gerasakan dan ungkap dengan kata sama. Lagi maksud dan itanya dan nikmat yang mentang galak ke bon-bon lah. Ikupi ya warna hitam. Itanya yang kiban mangat kupingan. Itu lah nikmat, itu khayal kiban mangat. Paling ujung-ujung takun lah guys, singgah lah tekaraya kata gerog. Tekaraya kata gerog. Jadi iman, ilmu dan zuk rasanya nalheboh tingkatan yang berjauhan. Buat contoh memang mudah tak dipahami. Buat contoh ni Mu'adzali fa innal innin, yang innin bari kena annin. Inninnya man la yatin nisa ajizan au karhan. Orang yang hana bisa buat tak urinang bukan karena lemah atau karena terpaksa. Orang terpaksa lagi orang berjodoh hati galak. Maknanya nak urinang yang galak draw ke? Hang galak urinang yang karena memang berjodoh terpaksa. Yang itu beda tanya. Yang nak galak dia ininnya kan important karena penyakit tu. Inin dalam bahasa Arab orang hana kemampuan untuk jima bukan karena lemah, karena umur ketuha atau karena penyakitan atau karena faktor keterpaksaan. Jadi orang yang impoten umpamanya ditasawurkan, dimungkinkan ditasawurkan ayusaddiq bahwa membenar ia orang impoten biwujudi syahwatil wika' di ghairi, dengan ada syahwat jima bagi lainnya. Dia tidak orang yang hanya pernah gerasa jima. Ibu alego mangat jima, ibadah yang secara umum kan. Tapi na kemungkinan na potensi kegepatih. Gimana cara kegepatih? Yang mana yutasawar ayusaddiq, kita sedek dengan wujud syahwat wika' bagi orang lain. Biaya kebal dengan bawa geterimang informasi lazat jima daripada orang yang gepu bagus akan dan orang impoten dengannya orang. Dah nak getuh mah akannya orangnya dengan bohong. Gedengar bak orang yang yakin katnya. Coba goreng atau tungku yang hantam ke candang katnya, hantam ke pengut ke. Yang gebetih, pinyor lain berah betih. Belum menjih berah betih. Sering tak imu keran, sering tak imu candang tu. Pinyoran berah betih kan ada hantam ke candang. Yang berarti kan nak mutasawur orang impotennya gebenarkan lazat jima. Yang berarti gebenarnya pu posisi katnya.
dan ilmu iman. Nampak pula. Wadhalika iman. Yang ke iman? Tanya yang kata taslim ke ulama, kata taslim ke musannif, ilmu wadhali pula. Mungkin ada taslim. Ilmu wadhali pula dalam kitab. Tak taslim. Tapi dia hanya ada kiban kaca, kiban panayan. Yang iman ke? Dia tanya mendakan iman dalam ilmu. Ulam yazuk undang jauh. Sama lagi orang impoten yakin ke bahawa menjimaknya adalah salah satu hasrat syahwat benar, keinginan syahwat dia. Dasar gerumpa informasi dari orang yang gepejrohdan, gepatih pun yang pegang. Yang lagi akan iman. Kemudian orang impotennya mungkin di derajat ilmu. Ya derajat zuk mana mungkin. Ya hana alat ngerasa, bang ngerasa. Wa itasawwar dan digambarkan bahawa ayya'lam bil burhan. Bahawa mengetahui ianya orang impoten dengan dasar bukti akan wujudnya wika bagi lainnya. Yang menyoga ilustrasikan dengan dasar bukti nyokakan ilmu. Kiban cara gebuktikan dengan hanalat dengan bukti. Untuk membukti sesuatu nak mesti harus langsung. Dengan cara kiah kan analogi. Maka dia kan dalam ilmu mantik burhan burhannya kena tajribah, nama susah, apa kan awaliyat, macam-macam lah kalau kita buat dalam mantik. Salah satu alat pembuktian di kias. Apa wa ma'khadhuhu referensi atau sumber orang buta benar orang pun buta, orang impoten itu kias ga analogi. Ayandur kiban cara ga analogi bahawa perhati le orang buta kepada syahwat yang bagi makanan umpamanya. Tapi orang buta bahawa perhati le orang impoten kepada syahwat yang bagi makanan umpamanya. Jadi cara dapurno orang impoten mangat jima datangnya bagaknya ten baju kuih na mangat. Nanti kuih di mangat sih. Jadi boleh tak apa angguk bagaknya nyan na kuih mangat. Sesuatu yang mangatnya kan syahwat diinginkan le nafsu dan syahwat. Menanci ide digekiah kan. Ti orang impoten gedepu mangat jima hanya dua level iman dengan level ilmu. Tapi level zuh hantro. Ya level iman diyakini karena informasi diterima dari orang yang yakin kan. Menyo level ilmu le orang yang yakin ganyan ilustrasikan bagatnya bahawa lazat jimaknya sama lagi lazat kemakanan. Bagian kan impoten mana tapi makanan babah kan hana impoten. Babah kan normal digerasa geturita mangan, geturita yang lembut kuih, geturita makanan yang fit, dan makanan yang masin, dan makanan yang mameh, dan makanan yang sedap geturi. Jadi tak ilustrasikan bagainya yang kelagi rasa mangat makanan-makanannya, yang kemudian mangat je. Yang berarti level ilmu yang dua tu, iman dan ilmu. Level pengetahuannya iman dan ilmu. Untuk zuk hai maka gekias le orang impoten muno dengannya syahwat makanan akan syahwat jima. Wa kullu dzalik ba'in an idraki hakikati syahwat, dan memandum demikian iman dan ilmu itu masih jauh daripada menjangkau hakikat syahwat dengan wujudnya syahwat baginya orang impoten. Yang natuk dalam hakikat. Maka menyo pada kekibal mana hakikat. Buat contohnya anju. Orang kalau mengkahwin bertuk hakikat jima. Yang mantang dengar-dengar cerita agak yang kali kahwin, yang berarti menyo yakin ke atau orang yang pegahnya mantang iman. Menyo nak sedikit ilustrasi bagaknya gebanding dengan pulain yang katui tingkat ilmu ke. Yang hana ilustrasi keterima mentah-mentah, gangguk mentah-mentah mantang tingkat iman. Yang mantang contoh. Itu hakikat mana hakikat. Aku menyo orang berokan dengar-dengar mengat jimat nya kali kahwin mesti. Kali kahwin memang dia katui hakikat. Di perkara legop itu orang untuk hakikat. Pu hakikat yang anjung. Hakikat je mak katruk mah. Anak-anak kena pulam. Pu hakikat yang dalam tu. Belum kahwinnya orang katruk hakikat sih. Tapi hakikat je mak. Buat contoh lah ilmu le modali ni sebab perakan ina mangak kita kan di sering analogi di dekatkan pikiran dia. Maka dalikal marad
Demikian juga sakit, penyakit. Ya'rifuhul ami as-sahih. Didepu akannya penyakit oleh orang awam, mana amino yang kan doktor, yang kan medis, yang tengah sehat, dan imani dengannya. Yang kalau kena kanker, pakai puji oleh Allah. Tapi kan dah patih nak kanker kan. Dia nak tak mai orang sik tu, yang mubat gede bandar kan. Dia almarhum orang sik tengah berakan dah pernah tamai. Pegah penyakit ginjal, dia operasi ginjal. Pelemah dalam nabatai dalam ginjal, dengan hasil X-ray dalam hasil MRI, macam-macam lah. Tak imani lah dia tentang lehat. Tengok sakit anak ataupun anak, tapi tak imani. Tapi kalau anda rasa, kerana kalau genang, yang kena iman. Dia sakit, oleh orang awam, dia yang kan ahli medis, dan mantang sehat bugar, imani, diyakini bahawa penyakit. Dan ditepu akan penyakit bunuh oleh doktor yang sedang sehat, yang masih sehat dengan dasarkan burhan, dalil atau bukti, hujah, dan dia itu ilmu. Jadi tentang penyakit, tanya yang kan doktor yang iman. Tapi ahli kedokteran atau pakar kan, pakar yang kait tingkatan level ilmu. Wa man lam yasir maridan, dan orang yang tidak pernah jadi itu orang sakit, niscaya tidak hasil baginya oleh zuk. Dan ia hanya pernah terasakan je ke orang sakit kalau nazuk. Irta legop kiban sengsara urang kenang asma, susah malam hitim tengut. Ya ada bayang kan dia boleh nafas biasa mentah ana mudun. Ana mudun boleh nafas, tertarik je, tak boleh je, tertarik je, tak boleh je, tak betul diat je. Tapi orang yang enggak asma, tem garat boleh nafas. Ya ada orang ada rasa. Lagi mesti dia masa COVID, anda betul kan anda rasa kadang-kadang orang yang enggak rasanya, payah dalam ruangan tertentu, payah benar alat bantu pernafasan. Jadi orang yang katruk makam tu kan. Maka demikian juga pandangan tentang masalah fana dalam tauhid. Fana dalam tauhid, getulis dalam kitab tapi tanya, dia dah betul iman, dia nak buktikan yang lain yang kait tingkat ilmu wujud. Yang hana berarti ke iman tu nyuzuk alam. Mesti contoh pembuktian nak takiyah gilum biasa lembu pegah kana. Pada saat tanya pikiran terbeban dengan tak masalah. Karam lah masalahnya yang tapi terfikir lah oleh tinggal ihoi le ulun samping ana tethe. Lian kadang-kadang pada tahu salah wait buat timpang kan. Jaga tanya dengan pana. Mana tu biar saja. Pana mungkin mupadum detik hingga kasalah hana terbayang kalewat galon-galon ni saja hana dah kalewat timpang saja hana ru tawit hana tuk rumah. Kalian dah bantah lembak go. Tak bantah bak go panina rokun panina lewat timpang yang mentelika dia kalewat. Belum pernah tiga teman terlunjak supir dengan abu. Katanya masalah-masalah yang berat membebani abu. Sering galon long mai motor tayang katuk mentampang dua ka bunuh ka lewat panina apa tengok je tengok nak beban dalam fikiran pernah sembahyang luhur merakaat yang je tayang mandu ada tirau ulama tetap je saat-saat kadang-kadang dia buntu fikiran yo angin tayang fana ini tim ke fana tinggal tak kias mentang yang kana kias sekian yang akan ilmu yang hanya iman tu. Kita buat, kita baca kitab Ihya, cerita tentang fana, yakin kerana yang pegah ulama, kerana yang pegah ilmu tadi, yang iman. Tapi yang nak analogi, kita banding dengan masalah-masalah lain, yang kait tingkat ilmu. Bertarasa ilai, baru zuk. Zuknya hana, yang hana terasa fana yang kiban. Fazuk musyahadah, maka zuk itu musyahadah, penyaksian langsung. Kau yang saksikan, hati, kan mata alih. Wal ilmu kias, yang ilmunya analogi kias iman kabul bi husnidzan, terima dengan prasangka baik beserta terlepas daripada kecurigaan, baikna keraguan. Dia tak terima pun yang keperah oleh ulama, tak tepis keraguan yang iman itu. Dia kana ada pegak kias nya kan ilmu. Nya hana nya mentang iman, hana kias mentang iman. Pajan merujuk ke zub bekah terasakan bibut. Nya saran mu tadi kena fight tahid, maka nemu sungguh-sungguh bahwa biji drone termasuk ahli musyahadah. Laisal khabar kal muayyana, tidaklah kabar mewakili sebuah kenyataan. Ja betul kalau mediu. Hanya yang pegah-pegah tok. Ana truk ron lom, pelai betul bujuk ke ahli zuk. Bagaimana cara je ahli zuk? Cara untuk je ke ahli zuk
harus lewati le 15 buah makam baru tumak ninah dia. Makamnya pun le makam taubat. Alian taqwa di salawami di nabun nawahi, alian istiqamah, alian baru khuf, raja, tawakal, taslim, ridha, mahabbah. Di terakhir tumak ninah. Baru guhilallah ya ayuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ya ayatnya guhi hotel orang pun dulu kan. Orang pun dulu dah mau taubat baru belum yang nak mana taubat kan taubat. Baru mana taubat dah mau dulu. Guhi jule mursi lam dulu ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Jadi tumak ninah kan pajan tingkatan ahli kata lalui makam-makam, cina makam zuhud, makam wara. Nah imam belah bawa makam rana na jadatan maklum ni pulai lumacah no. Nampak tingkatan spiritual ataupun maqamat. Pertama taubat. Ilmu kalau dalam makam. Ilmu kalau nabi imam belah tun yang bekal kan. Zadun bekal. Dia dah buat imam belah tun tapi dah taubat nah, taubat jid orang malim palih. Ya betul. Kan malim, pi palih ku palih je. Dia orang malim bah pasai. Jadi ilmunya bekal kan. Patai yang kamlai berjalan, mana berjalan rohani katnya. Yang berarti ka pun nilai ke awali pintu pertama taubat. Yang baca kitab risalah Imam Qushairi, ide kan manzil. Manzilnya tempat persinggahan. Jadi awal manzil tempat persinggahan pertama tanya berjalan mendekatkan diri pada Allah, taubat. Tetap taubat melalui pintu taubat. Taubatnya digambarkan dalam kitab Ikam lagi ibarat junub. Orang junub menjadi ke masjid. Orang dalam taubat hanato dengan hadrah Allah. Maka pintu pertama untuk mendekat diri ke hadrah Allah, hadrah suci, harus membersihkan diri dengan cara bertaubat. Pintu makam pertama taubat, makam kedua takwa, jaga diri pada perbuatan dosa, jalan perintah Allah. Jadi larangan, imtisal awamil, ijtinabun nawahi. Makam gelek istiqamah, berkonsisten, tak ikuti ajaran Rasulullah, baik ucapan, perbuatan maupun sikap udipnya. Yang baru istiqamah kan. Lain tu orang boleh jadi kan karena takwa api nak istiqamah. Takwa yang ditiru kali mesti adapun takwa kan dari segi perbuatan tu, perkataan hana, atau perkataan tu, perbuatan hana, sikap hana. Kemudian makam ke-5 rasa takut khuf, makam ke-4 raja, makam ke-6 sabar, makam ke-7 syukur, makam ke-8 wara, makam ke-9 zuhud, makam ke-10 tawakal, makam ke-11 ridha, makam 12 taslim, makam 15 ikhlas, makam ke-14 jujur, makam ke-15 baru tumak ninah. Apa beda makam dengan ahwal? Makam jamak maqamat, hal jamak ahwal. Punya makam muktasab, kita usaha. Agai juga pandu na instruktur kitanya untuk berjalan menuju ke makam mursyid. Mursyidnya ke instruktur. Irsyad le gore nyerone tobat le. Nanti ke tingkat yang baju nyerone jaga makanan baik baju yang haram dan syubhat. Wara dia baik dalam nikahnya ubi kadar hajat mentang. Wala yang halal baik timpan yang kazuhud. Jadi makamat-makamatnya muktasab. Adapun ahwal atau hal nya gekeun mauhibah. Mauhibahnya dari bila Allah hanya dah usaha. Ini dah pegang contoh tanya dah berangkat merdu tajau Bandar Aceh. Pada membawa stasiun naik IPO motor. Di Surajamun ni orang jak langsung. Jamun kena piu-piu. Dari merdu mesti nak piu Figli. Nak piu Sareh, piu Lamaru baru tu bandar. Yang berarti makamat. Makamat Figli, makam Sareh, makam Lamaru baru tu Bandar Aceh. Makamnya je dah usaha, tak berjalan ya, tak berjalan. Sebenarnya dah usaha, ilmu kana. Usaha dia memang pintu taubat. Karena dah usaha dah berjanji baru dia akan bertakwa. Yang kan bisa dah usaha. Dia tak titi jalan kan. Tapi punya hal, ini pemberian Allah. Contoh hal dalam istilah tasawuf, fana yang hal, zub hal, bastu hal, qabdu hal, unsu hal, wahsyah hal. Le istilah hal.
Mana unsu merasa dekat dengan Allah, merasa mesra dengan Allah, sehingga pada urang ka mesra dengan Allah, hal mesra li dengan yang kan Allah. Nyan ilung nalung galan telung jajak long ya ziarah ulu-ulu nangro am tiro ulama-ulama yang ka betul-betul udip buat nyan dedikasikan untuk ibadat ke Allah dah. Entah duk mentang trip-trip ya awak. Betul. Kita yang hal baqiyah hajatnya ilayah nak mentang hajat lu mana kan lebih di. Tengok mana ada terus jamai kan galak dah duduk di trip lah. Duduk di trip dah berhabah. Tengok mentang nyaman dengan urang. Yang urang enggak betul-betul makam lagi kan nyaman dengan Allah kan. Dia nak lain mengganggu kan penuhi hajat umat. Nah mungkin hang penuhi kan tapi sekedar hajat. Habisnya hang tidak duduk di trip dengan budak berhabah dah penting. Jadi na makam unsu. Jadi yang boleh nak pegah atanya ji na yang jit ubna buat contoh perbandingan le. Sigli sare lambaru nyan makam. Ahwal teban berangkat kampung ron senang. Duduk lawah kena jalan mudah betam mabuk. Amumang na yang terus pingsan. Ya kan? Ini bantu daerah Mzubineh Laut, pemandangan lagak senang, happy, gembira ke dengan tang mulai-mulai demokrasi berkang belah. Ini kan ahwal. Orang yang berjalan mendekatkan diri kepada Allah, nasihat yang rasa beda. Lagi tanya jak alam perjalanan dunia. Nah, terasa ahwalnya kan hanya dah cipta. Dia dah cipta roh tiba mabuk lama tu hanya. Dia dah cipta tanya masa berpingsan lama tu hanya. Dia truk keroh tanya. Mentajak bahan apa dalam perjalanan, rintangan segala macam, kadang-kadang tak membuat tanya mumang, pusing, mutah. Jadi beda ahwal dengan makam. Kalau istilah tasawuf sering disebut makam dan hal. Ini beda-beda dua. Kalau kembali ke nolam, maka berahli Ghazali nemu sungguh-sungguh bahawa ron berjuk ke ahli musyahadah. Yang mereka kaji ke ahli musyahadah tengah nak payah berahli ke Ghazali kerana sagron. Falaisal khabar kal muayyana pegahaba na tamage kalon. Ini bahasa yang tadi mungkin laisal khabar kal iyan. Ini berarti beda redaksi ke. Falaisal khabar kal muayyana. Tidaklah kabar mewakili sebuah kenyataan atau kejadian sebenarnya. Li habis dah cerita kiban perokeun lazat jima' ba urang yang dalam kahwin, yo jong ngendakeun dengan kai kamu kahwin. Hang dah bergali tengok ke ugrok. Yang mana laisal khabar kal muayyana. Kabihnya. Nyan wate lagi nyan ada pula tengok ada bab zikir. Ana mohon dia. Yang kabrat hak go zikir dan sangka zikirnya segala-galanya kedi. Nah, Pak Inggulta, jika kamu bertanya faqad adzamta amrad zikir. Maka sungguh telah engkau besar-besarkan wahai Imam Ghazali akan perkara zikir. Yang lagi pegahnya tentang zikirnya ke satu-satunya amalan untuk firara orang betul-betul tauhid yang sebenarnya sehingga kan berkaram hanyut dalam al-madhkur. Yang nak tanya yang macam baron hal huwa afdal am qiraatul Quran. Zikir lebih utama atau baca Quran? Nah, dengan sering muncul dalam masyarakat. Togat dah baca Quran dengku mentang zikir. Fa'lam maka ketahui olehmu Ghazali anna qiraatul Quran afdal li khalqi kullihim. Baca Qurannya paling utama bagi makhluk memandum. Kecuali hanali memandum, mana memandum secara umum. Secara umum baca Qurannya paling utama amalan. Malah nahaba Imam Ahmad bin Hanbal mata kitanya yang ba Allah la mimpi kan. Dah yang paling afdal ibadat kerana untuk mendekatkan diri kepada Rona. Bikalami dengan kalam lun, mana kalam lun ke Quran. Ketika limu Ahmad bin Hanbal bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Azza Allah bi fahmin wa bi ghairi fahmin. Bo mufhum buhana mufhum tetap Al-Quran adalah ibadat paling utama, ibadat sunat yang fardu. Jadi nah jawaban Pak Ghazali, Al-Quran, baca Qurannya paling utama bagi makhluk secara umum. Kecuali yang hanali utama Al-Quran secara umum. Az-zahib ilallah, orang yang berjalan mendekatkan diri kepada Allah. Dan dianya Al-Quran paling utama bagi zahib kepada Allah pada awal, pada seluruh kondisi-kondisi permulaan. Dan pada sebahagian kondisi-kondisinya si zahib pada akhir.
Jadi dalam tasawuf naik istilah bidayah, naik istilah nihayah. Bidayah hangga urang salikin atau wasilin atau urang sairin. Nihayah urang yang kawasilin kata. Urang yang makam wasilin nyokan sabi-sabi gak baca Quran. Tapi urang yang mentang makam bidayah baru sair berjalan atau baru salik nyogaknya mandum awalnya enggak baca Quran. Enggak bertanya-tanya lah boleh tengok. Pernah jawab ke? Enggak baca julai. Bahkan menyo Al-Quran secara umum menyo ke orang yang zahib, yang kan zahib manusia secara umum lebih agak Quran. Menyo ke zahib, hana selamanya agak Quran. Nyo tak ada jawab. Dia orang awam nanya ni jawabnya. Merona orang awam, mantang lebih fokus kepada selain ibadat ni jaga yang wajib-wajib tu, nyo berarti zikir ron yang baca Quran. Baik baca Quran. Tapi yang orang yang fokus untuk mendekat diri kepada Allah, nyo gaknya tidak selamanya agak baca Quran. Nyo gaknya mendan tahap bidayah, nyo agak baca Quran. Tapi nyo gaknya dalam tahap nihayah, nyo na wate-wate tertentu gak zikir. Juga penjelasan yang modali. Karena Al-Quran dianya Al-Quran itu mencakup arti berbagai macam ma'arif, pengetahuan, kondisi dan petunjuk kepada jalan. Al-Qurannya kena hikmat, na mau'izah, na kisah cerita-cerita umat awal yang dia baca ibarat, na hukum. Jadi Al-Qurannya letak isi dalam ni, kan hukum. Malah punya ayat ahkam cuma martabah. Jadi yang selain ayat ahkam lebih le mau'izah, lebih le cerita umat-umat zaman, lebih le persoalan gaib, bagi masalah akidah tentang syurga, neraka dan azab dan sebagainya. Jadi Al-Qurannya letak bercampur je, agak gulai rampau sahaja. Jadi lepu dalam, kan lepu. Dia ada lepu, punya orang katruk kepada hadrah Allah, wasilin, membaca Al-Quran dalam kondisi tertentu, membuat gaknya terpental liket. Sebab bang baca ayat tentang nikmat Allah ke penduduk surga, dibayang yang nikmat dan surga. Sedangkan punya orang berzikir yang katruk, hati kan menyatu. Hanali ingat kepada yang kan Allah. Bang baca ayat Quran kat ingat dalam yang kan Allah. Keberahinan bidadari, keberahinan nikmat dan surga. Yang maka orang nihayah naga baca Quran, enggak berzikir. Tapi nyatanya untuk tambah keyakinan, untuk membuat yang senang, belum datim tadabbur, tahayati dia baca Quran, nyaga baca Quran. Di menan penduduk. Maka fadamal abdu, maka senantiasa selama senantiasa seorang hamba itu berhajat kepada membersih akhlak, menghasilkan makrifah, maka Quran lebih aula bagi dengannya. Nanti anda baca tentang ancaman-ancaman ke orang yang bermaksiat kan? Kaik dah pegelih becut akhlak latih tanya, atau dah baca nan sejarah nabi-nabi zaman. Atau dah baca nan tentang azab orang-orang yang murka ke Allah. Nah, dah pegelih penyakit-penyakit hati batanya. Yang mentang boleh katanya yang Quran lebih baca. Fa in jawaza dzalika, maka jika telah melampaui ianya si hamba dan telah dikuasai oleh zikir di atas hatinya, bihaisu yurtajalahu, dengan bahawa telah diharapkan baginya seorang hamba bahawa mencapai ianya hamba membawaki ni dengannya zikir, dengan membawa dengannya zikir oleh demikian hamba membawa kepada hanyut. Jadi tanya gara-gara berzikir hanyut dalam mengingat Allah tu. Dua ke yang lain lah. Yang menyo lagi nyan katuk tingkatan pemuda wa matut zikir aula bih. Continue berzikir lebih aula dengannya. Jadi baca Quran lebih hebat ketimbang zikir lain yang kurang awam. Punya orang katuk tingkat nihayah nyo na kondisi tertentu yang lebih hebat berzikir ketimbang baca Quran. Bahkan hanaga Quran guringan fa inal Quran yujadzib khatirah, karena Al-Quran itu menarik akan hatinya, wa yastarih, dan membawa berkeliling istirahat, diajak bertamasya oleh Al-Quran. Wa yastarih, dan merasa membawa berkeliling istirahat, mustarah dalam kitab bab zakir sarah ke tempat pergi istirahat. Di merasa happy atau istirahat, rihlah. Wa yastarihu, dan berkeliling ya seseorang dengan Al-Quran dalam kebun-kebun syurga.
traveling. Diajak healing atau traveling. Dia dah baca Quran, jiwa tanya sedang traveling ke dalam syurga. Ada dengar pula surat Waqiah nak baca ya. Surat Waqiah nak berahinan berakan sururim. Apa ni? Sururim. Walaka aqwabin mauduna. Sururim mauduna. Ala sururim mauduna, ranjang-ranjang diletakkan. Kita bayang you tengah terbawa pikirannya kan. Dah bayang kiban dalam surga hurin na, udiadari na wa kusurin na mahliganya. Kemudian surah Waqiah cerita tentang keadaan surga. Ingin mengajak untuk tanya bertamasya. Bertamasya mengelilingi kebun-kebun surga. Yang tidak baca Quran. Ini berzikir kan tabah tak kan? Allah, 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 Allah. Anak ajak pikirannya untuk bertamasya. Dia yang tak ingatin Allah, Allah, Allah. Punya dah baca Al-Quran, punya dah hayati mana Al-Quran, dia kata, oh, pelung pikiran. Kalau baca ayat Fir'un, dia pelung Mesir. Dia baca ayat Fir'un. Lalu berkaitan tentang Fir'un, kata bayang yukiban Nabi Musa bagi hadapi Fir'un. Dia kata, oh, pikirannya bertamasya. Punya tak baca zikir, anak. Maka punya orang yang iman dengan engkau mantap, yang engkau fokus untuk ingin mengingat Allah tapi-tapi, yang lebih agak zikir. Ini bagi orang awam yang kadang-kadang mengenai keraguan, yang bersering baca lebih ayat azib. Bersering kita tadabbur ayat azib supaya menguatkan keimanan dengan. Jadi beda orang ni. Ada orang-orang tertentu di bahagian Quran, ada orang tertentu di bahagian zikir. Wal murid adzahib ila Allah, dan orang yang memiliki keinginan berjalan kepada Allah, mendekat diri kepada Allah, tidak sepatutnya apa menoleh kepada syurga dan kebunnya syurga. Karena syurga dan kebun syurganya juga ghairullah. Jadi tengok makanya dalam kitab kena berhadis termasuk tahayal nikmat dalam syurga yang hanggebi dalam sembahyang lah. Sebab kan kusyuk ada orang dalam lampung fikir makna kusyuknya tak fikir ke akhirat. Di dalam sembahyang dah bayang mulia dari, dah bayang nikmat-nikmat dalam syurga. Yang kan kusyuk. Sebab je makna kusyuk walaupun nikmat-nikmat di akhirat hanggebi bayang dalam tengah dalam sembahyangnya. Jadi orang yang kena iradah berdoa ke Allah, hanya layak dengan menoleh kepada syurga dan kebun syurga. Bal yang bagi depan sepatutnya bahawa menjadikan akan hammanya fokus, cita-cita. Hamman wahidan, memusatkan spirit gaknya pada satu titik fokus mentang. Baiklah fokus kepada yang selain Allah. Yang sepatutnya. Wa dzikrahu dzikran wahidan, dan menjadikan akan ingatan atau zikirnya akan zikir yang satu. Hatta yudrik, sehingga memperdapatkan derajat fana dan istighraq. Yang orang fana, kakaram dan hanyut dalam mengingat Allah tu. Tapi puncak je lagi boleh dekat menan tu bab fanauhu an fanaihi. Yang puncak fana. Puncak fana tanpa merasakan fana. Yang penting rasa fana kalau puncak fana. Puncak ma'rifah, talabul ma'rifah laisa lil ma'rifah. Yang mendang ada pura ke makrifah ke dalam makrifah ya. Sebab orang yang kan makrifah bebut yang al-ma'rufihah Allah. Yang ni dah pegah lah guys bahasa-bahasa yang bermaksud dia orangnya. Teruk warna asyik kenan. Maka karena itu Allah berfirman wala dzikrullahi akbar. Sungguh mengingat Allah itu paling besar. Itu yang maha besar. Maha besar itu zikrullah ana lain. Sehingga membaca Al-Quran bagi orang yang gaduh tingkat nihayahnya, zikrullahnya yang paling rayu ketimbang baca Quran. Wakadzalika demikian juga orang yang sudah sampai kepada derajat istighraq, kekaram dengan mengingat Allah, wala yadum wala yasbun ali. Dan mari tarik sumin. Mari ada sunan. Rayu dah milai aku. Dia kaji upati kamu berubah mi. Boleh mixer. Kan. Orang kata la yadum wa la yasbud. Orang yang teruk kepada derajat istighraq, mana istighraq, kakaram dan hanyut dalam mengingat Allah. Wala yadum wala yasbun alaih, dan tidak continue dan konsisten di atasnya, artinya tiga-tiga hana sabi-sabi. Pokoknya teruk kepada derajat istighraq tapi hana continue dan hana
konsisten, hana sabat, hana dawam dan hana sabat. Fa in rudda ila nafsih, maka jika dikembalikan orang yang telah sampai kepada derajat istighraq yang golong konsisten dan kontinu, dikembalikan kepada nafsunya, kepada dirinya, maka sungguh bermanfaat akannya oleh baca Quran. Buno zikir hanya bermanfaat ke orang yang katruk tingkatan karam dan fana. Tapi punya orang yang hana dawam dan hana sabat dalam karam dan fana, walau zikir lebih gad, tapi kadang-kadang matanya ngedhedro ini lebih gad baca Quran. Fadhi halatun nadiratun azizatun. Ini adalah kondisi yang langka, lagi jarang sekali. Sama lagi yang ibarat belerang yang merah. Kami tahu orang yang model menan yang jarang tak, langka tak. Yutahaddas bihi, sama lagi belerang merah yang sering dibicarakan orang walam yujad tapi hana merumpa. Nya hada fana kan nah orang pegah kan. Nah tunggu bulan fana mana dan udah siroi muda-muda fana nah. Pegah taga lagi belerang merah kai murung cerita tapi dan minta hana. Maka nya menan ke ni modali jauh timbulan aku baca Quran yang paling utama secara mutlak. Apa dan pegah utama zikir hana dapat contoh. Tak pegah je nyoba orang yang gatuk tingkatannya, nyoganya lebih utama zikir. Mungkin kita ada yang mau dari dah mana orang yang sama lagi belerang merah pegah. Orang pegah na belerang merah api pat barang ana. Sama cik na orang yang gatuk tingkatan betul-betul kakaram dalam mahabbah ke Allah. Sehingga agaknya kalau lebih aula zikir ketimbang baca Quran. Yang tak pegah menteng na tapi lebih but kita minta orang hana yang model menan. Maka bagaimana tadi lebih adalah baca Quran tu lebih utama. Karena baca Quran tu paling afdal dalam setiap kondisi. Kecuali dalam kondisi man syaghalahul mutakallim anil kalam. Orang yang disibukkan akannya orang oleh al-mutakallim anil kalam. Mutakallim tu Allah dan manusia. Mutakallim al-Quran. Quran kalam Allah. Al-mutakallim tu Allah. Kecuali baru hana gadli baca Quran, hana Qurannya kalam, orang kasibuk dengan mutakallim. Kasibuk dengan Allah, nak pelali baca Quran ke orang yang bunuh ke karam. Mampat darumpak orang yang payah ke darumpak belerang merah. Lubabul Quran ma'rifatul mutakallim bil Quran. Karena lubab intisari daripada Al-Quran itu mengenal mutakallim. Mutakallim yang memfirmankan Al-Quran. Al-mutakallim bil Quran. Zat yang berkalam dengan Al-Quran itu Allah, dan makrifah keindahannya mutakallim dan karam dengannya mutakallim, hanyut dalam mutakallim. Al-Quran sa'ili wahadin nahwa. Al-Quran itu perkara yang menuntun orang kepadanya mutakallim dan yang memberi jalan petunjuk akan arahnya mutakallim. Nyong nak pegang sisi pakan lebih agak zikir, tapi baik tua zikir bermakna al-madhkur. Bukan zikir sekadar baca la ilaha illallah subhanallah dan sebagainya. Zikir bermakna al-madhkur yang diingat dalam zikir Allah. Tapi kan ingat semata-mata berkatuk pada tingkat istighraq, kehanyut dalam ingatan ke Allah. Yang berarti tanya katuk buat mutakallim Al-Quran. Yang ketimbang baca Quran kagat zikir karena Qurannya untuk tukang butunyok tanya betul ke Allah. Orang yang katuk dia ke Allah. Tukang butunyok enggak tinggal ikut. Ratna ni salah haji, menang gambaran haji. Tapi yang hanya ada pegah sagam ni tayang teh contoh. Teh sira contoh tungku atau orang saleh yang katuk pun hana turi. Sebab istighraqnya pun na yang dawam, na yang hana dawam, na yang tiga-tiga. Bahkan jelas pegah kan? Istighraq wala yadum wala yasbut. Na si kadang-kadang walau na truk hanyut dalam ingat ke Allah, na tiga-tiga nanti tengok wa bakra dalam. Wa bakra dalam kat ingat tu yang dia berjabu, kat ingat yang dia jabi kan. Kat ingat tu untuk menjimak, kat ingat tu kemukawin, tinggal duduk tamah lain. Nanti kan gaya wabak roh dalam anak surau ni. Menyorong kau betul-betul karam, mana tinggal ke kemukawin. Bila angkat tamah lain, kemukawin dan tinggal. Itu yang dumpu tinggal. Yang berarti kan naga rudda. Kena rudda. Mana rudda? Rudda ila nafsih. Naga periwang lembak nafsu di bak roh tu. Nah, wa min asyrafi alal maqsid lam wa man asyrafa alal maqsid lam yaltafit ila tariq. Orang yang akan mendekati tempat tujuan
nyognya hanali menoleh kepada jalan. Boleh jalan nyo dalam truk. Nah, dia ada telefon ngan nak kirim dia map rumah Tungku Pulang. Dia dikirim. Yang ada jauh anak pelele. Hai pegang anak pelele non laki hai katuk pulang. Boleh benar penunjuk jalan map anak dalam truk. Nak katuk rumah kauri. Dia tahan belah anak pelele enjak pulang dia. Yang dalam truk dan asyrafa mendekati asyrafa mana qaraba. Man asyrafa 'alal maqsid lam yaltafit ila tariq. Orang yang mendekati tempat tujuan dia tidak menoleh lagi kepada jalan. Nak pelele jalan, nak katruk. Pelele jalan wasilah. Al-Qurannya jalan untuk mengantar tanya kepada mutakallim bil Quran itu Allah. Orang yang kawasilin nak pelele ke jalan. Yang berlampu bahasa nak pelele. Tapi yang salah arti mah nak pelele Quran. Kemenang tadi orang katruk kepada al-madhkur, kepada Allah. Nya hanya dah baca sagai. Tanya belaan truk muda tamang dalam makam belum. Tak berjalan belum. Belum dah pakai jalan bedanya. Mantang bekal. Bekalnya ibarat orang golomjak. Nah dia tanya golomjak dia dah pelajari dia dah bersiap peng, dah bersiap pakaian pada umur dalam perjalanan ni peng ke tiket motor. Kalian dah hubungi sesuatu yang dia tahu hubungi dia mantang ilmiah bekal. Kan ilmiahnya bekal. Katanya hana tak usaha untuk mujahadah mendekat diri kepada Allah. Memang hanya tak memiliki bekal tu kan. Kalau dah berjalan. Hai bekalnya pahala ke bisi oleh Allah. Cuman derajat je beda ke benar ke. Benar antara iman, ilmu dan zuk. Siwang wahrikat mutabaidah. Darajatun mutabaidah. Ilman, ilmu, zuk. Yang derajat je jauh-jauhan. Hari kan lebat ingkulta kan ke pertanyaan alam zikir dah paling enggak. Zikir kan learn dah. Zikir tauhid, dengan contoh la ilaha illallah. Zikir ismul a'zam. Al hayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum. Yang ke beliau ke tentang su perkara habis. Ini bukan hayu ke ni belum milain. Kenapa sagai? Sebab nak berdempat dalam sumber kau pakai meat yang lap ino. Yang meat lap ino kan tanya lebih bebas dari sumber. Anak payah tamat tadi. Anak mahal tak bila pedun tak? Ha? Ha. Oh, telah haji. Dia datangnya mengandung-andung dia dong. Yang mana dah mulai iman datangnya Iman. Inawati itu membelah meniti. Itu perkayaan dia bawa. Ya. Ini kan pertanyaan ada yang terjawab pada pengajian meluku. Sebab itu terbuka ayul azkar afdal. Dia pergi bayang dia kan subhanallah, pergi bayang tanzih Allah. Dia baca la ilaha illallah, pergi bayang berarti hana yang nyainan makna wahdaniyah fi zat. Dia dah bayang dia dah baca ismul azam dia nak ukur dia belajar tanya mendu. Maknanya dia berkat dilapis mentang. Cara pun tak bayang le maknanya. Itu subhanallah. Yang supaya mangat fokus dan khusyuk hadir hati, tidakkan subhanallah, subhanallah. Benar perasaan hati tanya, hana sabah zat pun yang terbebas daripada sifat kekurangan dan sifat tercela melainkan Allah. Dan makna subhanallah kan maha tanzih Allah. Tanzih Allah takdis apa tu ibarat, takdis muqaddas. Allah dibersihkan daripada setiap yang tidak layak dengannya. Baca alhamdulillah kan cik. Alhamdulillah, memang alhamdulillah tu ada baca apa mana Allah segala puji bagi Allah. Enak kabeh.
Yang kalau mana tak dapur, di mata dengan alhamdulillah benan hayati langate hana yang pantas mendapat pujian kecuali Allah. Sehingga manusia ketika memuji manusia lain karena Allah menutup keaibannya. Pakai naik puja lego karena Allah getup aib danyo. Yang buka aib puja li. Yang mana yang milik puja we Allah ke manusia. Maka alhamdulillah dia pelah dalam bawai kitab dia pun kitab tu be buku kitab bajurian nah dia barang kapu. Mana alhamdulillah segala puji milik Allah. Puja Allah ke Allah milik Allah, puja khalik ke makhluk, puja makhluk ke makhluk, puja makhluk ke khalik. Puja khalik ke khalik ke apa? Mandum pujaan milik Allah. Karena dia terus puja long, kadang hanan turi aib long. Turi aib long kata balik je ni celah kalian puja. Tapi yang bebut dia ni puja long, ni puja Allah ironian. Karena Allah nasatrul jamil. Satrul jamil Allah tutupi dengan tutupan yang indah. Tutup hamba daripada aib dengan tutupan yang indah sehingga orang dipandang yang indah puja tu. Dia tidak puja ngan tu, bebut kangen dah puja Allah. Kata alhamdulillah bina puja milik Allah. Walaupun dia ada puja ngan, bebut dia tengah memuja Allah. Jadi dia dah baca alhamdulillah dah pandang kenan. Kerana Allah kebarhana yang raya lain selain Allah. Makanya yang pakai ke lafaz ke awali sembahyang. Supaya orang dari dalam sembahyang baik sampai terganggu fikiran dengan yang kan Allah. Kalau gelantau pingat le hai hana lain yang raya Allah. Ni hana dengan sembahyang tu ingat ke SMS ulun dah balah. Hati nak lain lebih raya. Jadi mana cara tahayati zikir. Cuman dalam suluk naik istilah rabitah mursyid ke. Rabitah mursyidnya untuk gupurna orang-orang yang bantamang suluk untuk mengalihkan hati katnya. Karena katnya nak cara kiban tabayang Allah dibayang gure. Sehingga di dalam tarikatnya nah sebagian tarikat dan terus tingkah gak peduk petu, naik kan peduk petu. Kita yang ngan gure mursyid kan segan ya tu. Tadi ngosu macam nyo gure yang betul-betul dah segan. Meri temakut dan segan. Berusu dah dengar dalam daur. Maka giyu bayang dalam suluk gure yang bi tarikat katanya untuk menghadirati. Tapi hang bi berhenti ang gure. Ini kesalahan dari dalam tarikat ledum. Dalam tarikat na yang puduk foto YouTube rongan ngan peukeun ngeridak puduk foto gure bayang gure tapi kalau dalam filem walin kan bayanglah wajah walin. Jadi hakikat rabitah mursyid kan end mursyid tu. Karena gurenya penghubung dengan Allah tu. Gurenya kan penghubung daturi Tuhan. Karena gure ini untuk perhadirate tak bayang le gure. Tapi be'enan berhenti. Be'pio enan. Bahkan selama je rabitah mursyidnya. Rabitah mursyidnya ikatan dengan mursyid itu. Jadi yang bebut tanya mursyidnya gepetuk tanya ke Allah. Maka nak tanya mungkin langsung ge bypass kan ge grup langsung gede. Ka baca-baca ile. Yang fungsi riadah kan. Dalam dunia tasawuf ada dua buah konsep riadah dan mujahadah. Riadahnya perlu kepada gure mursyid. Riadah latihan atau bahasa lain penggemblengan. Ke gembleng dia tengok. Ke gembleng nampu ke paksa kan. Ipa habis maka yang terjadi dalam tarikat-tarikat Naisabandi batanya kan ge wajib ile baca 10 ribu babi. Yang mendan tahapan full mengajian. Dia ina mendengar mengkarat dah. Ina mendengar ada je uro bagadro ju, bagada debit. Apa hakikat je kan nantok tengah pelek setiap detik dan nafas dia baik ingat ke yang kan Allah. Yang mendan gelati, yang orang wajib ni pabih pelajaran di malam 10 ribu melatih. Ini yang lepas kan kata dua orang ulang boleh kah? Nah, lui mudi yang li suluk malam ijak udah ni. Suluk dah. Tarik biri le naik pabeh ho. Malam kau kedai kopi macam dah suluk. Suluk 10 huruf. Yang lebih bak kedai kopi di malam 4 jam. Nya di beda harap kena betul-betul menzikir baik ingat le yang kan Allah tengah dalam masa suluk 10 huruf mentang. Menumpak fikir pula ilmu. Tapi kan hananya latihan neo broken mental rendah dah. Ni kalau untuk gelatih pejabat lagi ada masa masa Prabowo ni kan. Iho lang barak militer itu latihan. Yang kan tu latih disiplinan. Latih kedisiplinan. Karena je hanja mesti tak harap berdisiplin orang tapi kan berbaur
pada tempat tu tetap dia harus jak bak dunia yang inan kebiasa tegak kedisiplinan. Menanci punya tak nak latih orang masa beringat ke Allah kan. Anjir juga kan tu mentang bak alam-alam liar anjir. Dia ajak pada tempat khusus. Inan tempat yang memang untuk perleh dilatih. Ini untuk ke puan dah bayang dalam zikir kan na pembahasan untuk ke ba ayul azkar afdal. Anda? Nyan payah bergetim beget. Ini mungkin kepahami anak getim. Minimal Al-Quran nyan terjemahan je dia bergedepu. Nah anak gedepu dari mana? Anak gedepu oh tak ada pun. Itu lagi mesti ayat Quran ju surat Fatihah. Baca-baca lah ni purno. Ada kaidang doa sembahyang gajak gafai. Baik play beget. Mesti je begini kasih tak ber lah. Doa sembahyang BKB. Je tafai nyam biasa kemudian dalam kampung doa sembahyang BKB je tafai cara tu wudu yang betul kata doa orang kata doa kabeh beget. Tinggal jetut nak gelah dua berarti. Bubu menasah pegat gelah dua. No gelah dua tengok. Gelah dua berarti hana bahai lit dah yang wajib dah yang boleh hana libah. Nya ka gelah jetut alhamdulillah yang begitu pun makna. Yang makna terlebih leh. Dia baru nak ikhlas dalam wadahnya. Kan sekedar segala puji milik bagi Allah Tuhan sekalian alam kena nanto. Tapi hatta yang kada depu maknanya dibanjara renungi dalam setiap sikap kitanya. Sehingga dia nak berani dia tak murkai tak bubuk yang jadi murka Allah. Ana yakin Allahnya Rabbul Alamin. Hana Rabb lain selain Allah. Ya Allah murka dia hana dapat laki bantu. Tapi yang geci gampung dia anak bungai dia kita laki bantu macam mana? Dia macam mat tu dah kan macam mana gertak tiga kecil kampung tu. Dia amnya Tuhan meluka dia bahasa lagi bantu gaknya Rabbul Alamin. Ya kan? Mesti nak tanya hanapah gubernur dia pas menteri kita olah menteri dia. Hanapah dengan bupati pas gubernur je tak olah tak gubernur. Dia tetap jadi dunianya di langit nak ada langit aja. Nampak olah. Ya kan nampak olah le. Yang hakikat Rabbul Alamin sebenarnya. Tegukan Rabbul Alamin yang untuk mengingatkan danya bahawa Allahnya Rabbul Alamin. Oh sekalian alam. Hanapat tanya tuntut lain. Punya Allah kagak murka katanya. Hanapat tuntut pada lain. Ini hukumnya pengalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Walau gaknya Rabbul Alamin. Tapi memiliki sifat rahmat dan penyayang. Lalu pada dengar Rabbul Alamin. Hati tanya kah? Gesut. Kecut. Hati tanya kecut. Ya dimakut. Ini minata hayati. Tapi anda dengar Ar-Rahman Ar-Rahim. Teka rasa senang. Tapi walau Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yaumiddin kan penguasa wate uro pemalasan. Din mana jaza, kan din mana agama. Jadi Allah memiliki sifat rahman, tapi memiliki sifat dan memiliki sifat rahim. Tapi orang akhirat katanya Malik, ana Malik lain. Malik Yaumiddin, penguasa uro pemalasan. Yang balau kan? Iya kana wudu, iya kana stain yang pernyataan danyo. Benar kan pengakuan leh dah pegah bina puja milik Allah. Allah po sekalian alam memiliki sifat rahmat, sifat rahim. Alian Allah penguasa pada ura pembalasan. Baru dah pegah pernyataannya ikrar ikun. Nagi orang bala wisuda kena ikrar kan? Ikrar dia iya kana wudu wa iya kana stain. Hanya ron yang kamu sembah ya Allah dan hanya bakron kamu laki dulu. Lih dah buka pernyataan lagi kan baru laki dia berdoa ihdinas siratal mustaqim dan seterusnya. Yang mana laki-laki gambaran. Yang ada kata selesai ada yang farduin meno. Kamu yang farduin dah selesai banyak purna tayan. Ya kan? Ini farduin dah selesai. Udah umum 50 nang kan 60 farduin dah betul ilmu. Cara getung wudu mentang kalau lebih basah ada getung wudu. Tingkai nak bulut kadang-kadang ada penggerah muka ke tok kena bina penyung nak bulut. Yang mentang permasalahan dasar dah. Ni ada dasarnya yang kalau tuntah mana nak pernah ada lain. Ang kaji sebenarnya buatnya hanya butuh buat kampung kan. Menyatakan dalam kitab dalam 3 minggunya benar euro 3 benar buat. Kalau kan buat trip mana jalan 3 bilion 3 betul kan 3 Jumaat 3 alhamdulillah. Tu berarti bilion 3. Yang korang kampung hanya 3 minimal 3 Jumaat 3 benar.
Ada yang kat dalam bait acara Jumaat kena khutbah. Di kanan nasihat lang khutbah. Cok orang lain tu pura Senin, Selasa. Dia punya ramai pegawai cok orang Minggu. Jadi dalam 3 Jumaatnya nak 2 ke nak mauizah ke orang-orang awam. Mana buah dalam kitab lehoro berturut-turut dan yang hana mauizah, artinya mati. Ibarat lagi orang sakit lehoro berturut hana tabi ubat, hana tabi makanan, mati. Menajib jiwa danya, roh danya mati hana mauizah. Ini lagi yang jaraji. Mampu pun lagi yang kali tabut yang kau likut rayan. Berdetak le zikir lisani. Mungkin loncat tu haji. Yang zikir lisani hana idang, alian baru paksa bidang zikir kalbi. Zikir lisani wal kalbi. Ini yang kelai baru zikir kalbi. Baru urang idang zikir kalbi, buah likut rayan. Berpayah gepaksa untuk bergadah bakti lagi gepaksa urang pedang zikir kalbi. Urang pak sebaran apa kah? Idanya mantang zikir bab-babah tapi hati lalu yang zikir lisani. Untuk mangat fokus hati kan pada paksa hati tak apa api-api tak perlu api-api baik dah fikir pulain baru itim pu yang tak menzikir dengan babah ingat li hati. Pajan baru kunzira urang kaidang zikir hati untuk berpegadah hati berpayah gepaksa. Lagi orang paksa tega menzikir lisani gepaksa beringat li hati. Ya kan kalau paksa beringat paksa berpegadah li hati. Untuk berpegadah hati kapaya paksa yang kaikun yang kaidang zikir kalbi. Contoh mesti lagi orang yang sering ingat latih yang payah nibah apa tu nak galak kita orang. Yang mati kan kaidang zikir kalbi kurungan. Tapi kan Allah kurungan. Artinya untuk nak bergadah payah paksa sehingga ukuran payah minta dukun-dukun dia bergadah. Yang mana contoh? Dia kena lagi yang min dia butuh cinta. Galak tak kita orang tiba-tiba nak gidin dia urun si. Yang kan sampai tu payah agak rajah lah dia. Artinya buat untuk bergadah dalam hati payah takalluh kan, payah gepaksa untuk bergadah. Berarti dia dah buat contoh zikir dengan Allah, yang lagi yang merupakan zikir kalbi. Yang mana dalam zikir kalbi? Pula menyedengah menzikir, kan asyik selesai masalah lain. Orang kerja nampak balas TMM berdempoh. Ya kan? Nah orang demayang lepas TMM, babah zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Benarnya berarti zikir lisan itu. Kalau nak kalbi. Baru penggabungan lisani kalbi bergepaksa lepa yang memikirkan berdihayati liati. Ada je buatnya baik le syughul dengan pulain, baik masyghul dengan pulain. Yang baru zikir lisani wal kalbi. Baru zikir kalbi dak, kalau kita dah benar. Berpayah gepaksa pegadah baru itim gada. Yang berarti kan zikir kalbi. Nya ada barang apa jadi aktivitas kan dengan kemukat pikiran tetap hati ke Allah. Apa yang apa buat hati ke Allah. Yang kan zikir kalbi man jarang dah orang menempak kan yang dia buat mulai je benar. Tak minta tanya lagi tak minta belerang. Cerita le orang nah tapi tak rumpak tan. Yang mana sih? Perkara kita dah tahu nah orang zikir kalbi karam la mahabbah ke Allah. Tapi benar kan buat eno kena dah rumpak mira. Ana sebab nah mesti contoh wali-wali kan wali yang kalau dente karam sampai habis-habis sih. Sebab orangnya kan dalam dente karam habis-habis. Hanya dengan tanya lebih tinggi darjat orangnya dia tak dengar tanya kan. Tapi kan mana haji bang kajik ke wali, pula punya ikeng kele orang wali, dalam dente wali bebut. Yang dalam dente karam bebut. Jadi mana karamnya kan kibarah, itanya sering tak jadikan tasawufnya penampilan lahir. Anda orang tak berhabak, tasawuf tak kan. Jadi kemana lagi kat tasawuf ji? Yang tak sabar, berarti gaknya mengamalkan ajaran tasawuf tu. Yang tak berhabak, nak pegah kegop. Yang betul. Tapi dalam dente gaknya kah? Katuk tingkat lagi berah benar kan. Tak untuk urus anak tak berabal bikin kafana dalam nanti. Kenapa dengan fikir latih. Tak ada pun dia puran dengan fikir kah. Fikir nampak je tak mutang peng dia dah balik-balik apa. Tentang mimpi Imam Ahmad bin Hanbal. Mimpi Allah. Menoleh yang logika ji kena hadis pegah oleh Nabi syaitan hanjit di rupa roy dengan long urung yang mara'ani fil manam faqara'ani fil yaqlah inna syaitan la tamassalu bi. Jadi mam yang Nabi mentang hanjit di pejelma oleh syaitan Allah lebih
belum. Maka watena Syekh cerita Syekh Abdul Qadir Jalani. Pada bawade tiba-tiba datang cahaya pegah dro Allah. Hai Abdul Qadir, iatah apa ya ibadat li. Di karena ajakan-ajakan kepada meninggalkan ibadat. Kecok, ano gerom, manggerom berubah cahaya ke kegelapan. Nah, tanda syaitan kan Allah. Ya Allah kena berubah. Di yang syaitan nanti. Jadi mia urang menansid selagi Imam Ahmad mengelempo Allah, tapi kelempo Allahnya mukaifiat. Tetap Allah hana mukaifiat, hana menjisim. Angka terbuka hijab ba urangnya lalempo. Allah betul bertajalli lalempo. Dia dengar suara tapi kan ibarat bergakan suara. Allah pi lagi yang Allah dah nak muruh enam suara kan? Kalau Allah kan nak muruh enam suara. Jadi lempo Allah dalam pembahasan kita masalah akidah yang termasuk hal yang hana mustahil. Hana mustahil lempo Allah. Cuman kiban kaifiat lempo kan lagi tengok lempo dia tak engan. Yang lempo Nabi pidu, lempo Nabi mendang dalam macam kitab boleh ketua dengan nalai macam. Nah yang dia langsung utuh dia dengan nah yang cuman dia masa GO dipegah legam yang Rasulullah. Dia macam tergantung kedekatan hati tengok dengan Rasul. Yang tengok masa kabarat tak dekat yang bisa saja melumpur langsung pek-pek ke. Tapi lumpur Allah kan pek-pek ke mana yang lumpur lagi semacam suara hati menang nah atau tu ilham lang hati. Melantengun dia kejadian ji. Tapi nak syarat dalam kitab punani Maraki Budiah nak pegang kan lumpur Allah tapi lumpur yang sadikah. Lumpur sadikahnya orang yang kabiasa yo langgeih nak baca zikir. Ana dalam keadaan taharah suci. Anjir dengan celengin lumpur ngangkanya kan ru'yah sadikah. Di lumpur Allah malamnya Imam Ahmad kan 70 80 ke lumpur Allah sering tak. Sama? Nah, yang kau ge ba buno. Buno kali buka. Buno level iman geyu husnudzan. Husnudzan ma'a adam tuhma, baik tuhma ba. Amio mentah hana husnudzan yang kalau nak iman ni. Maknanya kalau tak iman katanya. Berarti dia meyakin di dalam katanya belaan ilmu. Memang ada yang berbicara sesuatu yang tidak bisa dibuktikan dengan broken secara fisik, memang sih meragukan. Makanya bahkan orang yang biasa terbiasa dengan dunia yang harus bisa dibuktikan lumpuh. Bagaimana metodologi yang dikembangkan oleh orang barat kan? Saintis kan? Kan hai terima nak ada kubu, batik aku kubu tak bongkar kubu, tak hana be tutung ijagafan. Kan? Tim tu praktek tiga ni jak ada orang maksud tak gede. Aji aku kubu, leuro leun semiyup ya aku kubu. Ijagafan pun ada tutung. Kata je mentang, dia hana oleh Allah. Nah mentang persoalan gaib. Persoalan gaibnya memang hana bisa dibuktikan secara empiris ke. Secara empiris yang kita buktikan dengan kasat mata, kita yang persoalan gaib. Mana cerita-cerita tiroro yang orang kabruk dan lainnya kan yang secara umum ke hana dia. Secara umum orang ada maksiat, ada li tak kubur 3 minggu, tak kerendam dan kisah tak ku. Mana tiroro ceritanya mungkin pembuktian ke bila Allah kadang, tapi yang secara umum kalian hana ke hana azib, hana di buat mata tanya. Ada niat pasal rekaman tak domit ke dalam kubu, dengar puna cerita hana mana berapa buat YouTube nya boleh jadi atanya boleh jadi atakan dari reka-reka tu kadang. Nah. Ini mana? Nya lagi surah yang biasa buat abu cerita pun jamun kena. Kan yang tak bawa bui tak bawa sewa. Jadi sudah boleh pakai AC. Boleh kan pakai AC. Angkat mana pakai AC berarti AC dengan dia.
sudah boleh bui sagai pakai ase. Kan mati dia ka kayak puja-puja ase. Jadi dia mesti tengok Ahlussunnah wal Jamaah. Mesti orang Irannya akidah Syiah berbeza dengan tengok Ahlussunnah wal Jamaah. Tengok tak dukung Iran dari segi di perang Israel. Kan tak dukung dari segi akidah haji. Dari segi akidah dia musuh. Dari segi dukung Israel kan biasa dia pakai musuh. Di biasa tengok dia kabungnya kurang. Yang kagak ngemusuhnya, ngemusuh sama-sama musuh bersama. Nanti lagi contoh kan wate orang longgalan lagi orang mesti bungeh kabung mudi kan. Yan kan bergabung dengan orang yang bungeh usaha gede. Lagi yang usahanya lawan si memel buah kelompok anak etis na naga. Kalau mendapat media, kalau adanya lawan ngisi kan tungku rembut biasa kan lawan dengan warak deh. Tapi karena sama-sama musuh, gemengan dan nagai. Tiba? Tahu misi. Mesti tungku sonan tua Asyraf. Sungguh Asyraf yang Wahabi. Contoh. Mesti nengguran Syiah. Di padahal Wahabi dengan Syiah lawan. Tapi karena sama-sama dengan bunga gelung, yang kompak dua sama-sama serang tu. Yang biasa mana media sosial lah biasa ada taringnya. Yang mana dia ada dukung Iran karena ada perang di Israel, ada dukung Ratna. Boleh jadi kadang yang cara Allah kan. Yang nasi pemahaman sebagian orang-orang Islam sekuler lagi ya. Islam sekuler untuk dihindari dia begalak koknya. Tapi sila bela Israel sih. Itu yang mana mereka nak iman tetap posisi tanya orang yang ada di Palestina pulang orang yang kebanyakan Ahlussunnah. Mudali ke orang Gaza. Ada orang hijrah Makkah. Seperti mudali Imam Syafi'i. Syafi'i orang Gaza. Pengarang kitab Fathul Qarib Ibnu Qasim Al-Ghazali orang Gaza. Udah hijrah Mesir, Mak Gaza dengan Mesir kan toto. Jadi nan lahir ulama-ulama zaman tu, ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah ramai dari Palestina. Yang sebagai orang yang nak iman lam dada, tak dukung orang Palestina. So mentang yang membantu orang, tak dukung dia nama bantu orang kan tak dukung akidah orang. Sebab je nak bantu karena nurani, nak bantu karena keimanan, nak misi ke mana. Orang kafir nak yang bantu Palestina nak kah? Pakai bantu kan karena iman, karena nurani. Karena panggilan nurani je. Ramai tu, kita awak Rusia, awak pula merayan Norwegia, di Jerman, Paris, kayak bendera Palestin ni bantu Palestin nama kemanusiaan. Nurani ji, hana tegai kalian penindasan. Kan karena keimanan, kayak bantu karena Islam. Mau Islam na yang hana nurani, nasib. Ramai orang Islam yang hana nurani. Kadang-kadang pun muji Palestin, tetangga, hana perempuan. Tapi Islam. Jadi punya berbicara nuraninya, tabiat manusia tu. Tabiatnya na yang ladem peka, hana peka. Dia orangnya Iran dibantu Palestina diserang Israel. Yang boleh jadi karena musuh Israel, kan karena niat dibantu Palestina. Padahal karena yang lawan ni. Lawan kena segala kayak bom ji. Pakam nyadan bekas bantu bukan delat, bukan li bom ji. So hana wai bantu. Dia baik terkecoh benda Iran ka pujo kayak blow gambar-gambar komen ni tipek rumah. Kalau yang blow gambar-gambar goreng mendang tipek gambar. Urunnya biasa menan fanatik. Panggu berat tahu man tengok kabel lagut ke jamun yo belum lagut foto Saddam Hussein mazhabnya. Ada yang memana fotokopi sama langgar rata kedai fotokopi foto Saddam. Dia berkata fanatik pi kata yang gaib menam dah dupatan merumpuk hantam mendah dengar-dengar kan. Jadi menam dan jauh masyarakat. Tengok dah mau perang gerab PHI. Alhamdulillah kalau kirim Allah. Yang sama aja lagi orang pujo kafir dah rajin buka pesawat. Nyelung simple tat cara orang Jawa. Allah kan gebi manfaat manusianya dengan manfaat dengan manusia lain. Berarti wate orang kafirnya ciptakan pesawat sehingga orang Islam juga pakai ke jauh haji. Nyan kan bermakna orang kafirnya berjasa. Arti awaknya kage tup ati li Allah hanruh iman.
Tapi awaknya ubibutnya ngepihina oleh Allah. Dia ke tukang kadam kurang Islam. Ya kan? Sama cik lagi tanya sehat dengan tajik susu lemah. Tak pujuk lemah. Ha? Lemahnya dicipta oleh Allah, manfaat ke tanya. Kafir dicipta oleh Allah, manfaat ke tanya Islam. Cipta pesawat, cipta HP, cipta alatnya macam ni mesti gadget, cipta berat, cipta rekam berat yang kala nak manfaat ke tanya. Yang dicipta oleh Allah. Baik tanya bandai ka terima kasih ke kafir. Yang bersih lagi orang jip susu lemah, terima kasih ke lu. Kelemah kan Allah nama dia kelemah. Ya kan? Gara-gara roh kelemah ni anak long kat sehat ijib susu. Yang salah je ubat kan. Menancip. Jadi orang kafirnya sama lagi binatang ibu, sama lagi lemah. Lemahnya lebih manfaat kita oleh Allah. Orang kafir cipta alat komunikasinya kan Allah yang bi. Ya mana urusan terima kasih ke kafir. Sebab kayak bitok pi pada juk peng je. Yang ada belum ah. Ham rumpok je tangan. Di mana cara semikir, nyelangnya cara semikir, hanggo yang iman. Nyana ni kagak orang kafir panen orang Islam ni. Orang Islam ni purgo, tapi kafir ni kai cita ka 60 dia ka condong ate ke kafir. Tapi sayang awaknya gepegal oleh Allah, ana manfaat geroi. Lagi lemo, ana manfaat geroi ro akhirat. Yang cuma manfaat gop menasib orang kafir, cuma manfaat akai dan ilmu yang gebila Allah kaji, cuma manfaat orang lain. Roh ana roh iman roh akhirat dengan hana manfaat gitu. Yang enam dalam semikir han mel latih dengan guru kafir. Tapi mana mel latih mudah tak mel. Ulam yang sering dengar pujian, yang dah kula barat lagi kan nanti puja orang kafir pelemah orang Islam. Artinya makin tertarik juga orang kafir. Pelemah tokoh-tokoh kafir yang cerdas-cerdas tahu orang Islam bangai mandum. Kemenannya dengan kaji tanya baik terkecoh ke. Orang tanya pula orang awam mudah tak terkecoh. Mana hal-hal lain tak terkecoh je. Kau nak ke makmin. Jadi kepada ini Allah